Pakiramdam kayo, yeni na ing oras sa karapat-dapat. Yeni na ingaldo ning kaligtasan, magbalik tanalub king Diyos. Pakiramdam kayo, yeni na ing oras sa karapat-dapat. Yeni na ingaldo ning kaligtasan, magbalik tanalub king Diyos. Pamamasa ito, kinilo ng propeta, Ezekiel. Binalik namin ikaw, Kapampangan, dalan kapalapit templo. Igil ko kami, ingating na nung ang mamanos, iba't insibo, lalang pasto, dalan pagpapakinggan sa dalan. Nung huya makaya, Maribat inagos ni Dali Maulini kami ng templo. Lapos ni Dali ng Maulini ng kay Panalito. Yun wala akong itingalaki. Impas mo, dalang Dali Maulini at Ninigo. Kaya Pampasbul, dalang na makayarap, ingaslan. Kaling ating may masibul ang mamagos. Maribat kay Dali Maulini. Tinalos na ni Kevin, dahil aslan at Kapampangan at atalan. Sino ka dyan ng dalan at anang makulong yato, papunta aslan. Kay Baganito, dinulong kami ikan ang kamulong ilalan. Sino ka dyan pasibay ng dalan at anang makulong yato at ang kanang sino pa rin ang limang dalan at anong tulyadang pababa at ang garaming awang tungko ilan. Sino pa dyan ang limang dalan at anong matulong yato at nilalang ng kalalang dalan.
na ng agos ng kalap na ng ganun yung dagat ang hindi. At namaniras, mika at hindi. Tumulak yung mga banang pampang, linyaya yung panangan ng amo. Ela malalang kapuno, at ela nilapuno. Ketok ng kalerang pangamunga, uling manis kalerang ganun alibat yung templo, maging pamang lagi puno, at maging panululaw, ringgululaw, paring masakit. Ingaman ng Ginoo. Salamat ng Diyos. Ang Ginoo ay baya at siya'y budatang. Ang Diyos na ako, yan sa tunang tama. Ang Ginoo ay baya at siya'y budatang. Ang Diyos na ako, yang sa tunang tama. Ang Diyos ay sa tunang tama at siganan. Makasadyayang sumawa, kinoras ng kalagalingan. Inya ay tamang sukat ay katakutan. Agyan ay bundok manamulangan, king kalalangan. Ang Ginoo ay baya at siya'y budatang. Ang Diyos na ako, yang sa tunang tama. At ilog ang amatos bagay mula isip ng Diyos. Iba na labot naman ang kapatas-katasan. At yung Diyos tugutan ng siyudad. Inya ay lamas ng hingkapilambangan. Sa kapatid ng Diyos, panyamangang ama ang marami. Ang Ginoo ay baya at siya'y budatang. Ang Diyos na ako, yang sa tunang tama. Ingin may baya at siya'y budatang. Ang Diyos lang ako, santungan tamo. Meko Kenny, pagmasdan nyo rin dapat ng Ginoo, makapagmulalang dapat na, keti king yato. Ang Ginong mayupaya at yulibutad tamo, in Diyos ng Hakob, yang santungan tamo, parangalan tayo po'y mayap a balita. Ring Hudyo at mentaya Jerusalem Jesus. Karin lele na ning pasbol ding tupa ating sibol aking salitang Hebreo may awusyang Betsata. Atin yang 5 balkon dakalang makakirang masakit kareting balkon bulag, pile, paralitiko. Panindayan danggalo ing danom. Uling ating oras ay metong ay anghel na ning Ginoo, durulong iya at gagalon na ing danom. Ing mumunang midulong kaybat ng megalo ning danom, kumayap iya king nanumang sakit a panamdamana. Karin nating metong alalaking at lunang pulot 8 banwang masakit. Ikit ng Jesus at balo na king malwat ng masakit, iting lalaki. Kitnane, bisa kang kumayap, may hibay siyang lalaki, Ginoo, ala pong midala ka na ako king sibol, pot ang kakalo ing danom, at kapang papunta ko pa mo, at hinang makadulong makawuna ka na ako. Nga ng Jesus kaya, talakad ka, ibot me ing pagkiran mo, at lumakad ka. Kanita mo rin kinayaping lalaki, bitwad ning pagkirana, at linakad siya. Aldoning Sabat kanita, inya sinabi rating udyo,
king lalaking kinayap. Aldo sabat ngeni at labag king kawutusan ing ibuat me ing pagkiran mo. Dapat pekibat na karela ing tawong pepakayap ka na ako yung sinabi ka na akong ibuat me ing pagkiran mo at lumakad ka. Kitnande, nino ing tawong sinabi ka, kingibuat me ing pagkiran mo at lumakad ka. Dapat enabalo nung nino itang pepakayap kaya, uling me ko Yesus at uling da kalatawo king lugalayta. Kaibat na niti at agpuan ng Yesus king templo at nga na kaya. Lawan mo, mayap na ka, naka may kakasalang pasibayo, magkang lalupang marok ing dugpake ka. May koya ing lalaki at sinabi na karing Hudyo king pepakayap kayo, iya di Jesus. Uli na niti, pegumpisandeng ligalig ding Hudyo i Jesus. Uling depat na iti, kingaldona ning sabat. Mayap ng balita ni kay katang kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo. May itong karing maralas ng kukutang ding taong maging curious, no? Mano ka nung depatan ng Jesus, kilob na ning at lulong pulong banwa, uli magsimulaya king kayang mission, inyang 30 years na, kan tayo pa magsimula. It took only 3 years in kayang pamagservisyo, bayo repete. No? So itang within that 30 years, nanunggewa ng Jesus. At ang tiyata mo, nung nanunggewa ng Jesus, within that 30 years, agpang mismo king maging biyena, inyang magsimula ni king kayang pamagmisyon. Dakal-dakal, ordinaryong gawa na, yapin yung ordinary life. No? Metong ka rin, yapin po tang, siguro, na yung benging bayo matutod ng barka-barkada, kano pa na rin panahon ngayon, no? Isang kayo pa siya, sisilim, ipapagkwento na rin tao, no? Lalangagawa, no? O kaya kay Badang Mengan, ipapagkwento na. Ipagkwentuan ba? Dakal-dakal, yung kapilyan da naman. At dakal mo naman yung pipagkwentuan do, yung pipagkwentuan tamo. Nano? Tungkol kayong problema kayong lipunan, tungkol kayong problema kayong makatuliran na kabilyan, no? Pisasabihan da naman siguro yung extrajudicial killing kahit ang panahon na ito, prostitution, no? Then yung gambling, or may aliwa pang problemang panlipunan, no? Kaya ing katas na ning panyaliwan, ing kasakitan na ning biye, no? Then, pipagkwentuan mo naman, no? Ing pareha sa justisya, justice for the poor, justice for the rich, no? Ating makayaliwa, discrimination, no? So, pisasabihan dangan, ing ordinaryong pisasabihan. Anya pinyang Jesus, inyang magsimula na king kayang misyon, ay tindihan na yung biye. Ay tindihan na yung biye. At dakal-dakal, ing pamiyaliwada mo, detang tawag kitang kapanahunan ng Jesus, ang gana laking mag-complain, ang gana laking kakatak. Alano, manggagawan. They do not, they will not even lift a finger, hanapin, para sumahop laki ng problemang pisasabihan da. They just keep on grumbling, complaining, no? Nung nino-nino rin parsalanan da. Parsalanan din gobyerno, parsalanan dala rin nung ninong parsalanan da. No? Hanggang mo ka rin, inyang Yesus sali. After 30 years, king kayang pamagsadya, no? Wari, king kayang pamagsadya, king kayang mission. Akit may aneka konkreto kararaptanan. Halimbawa, nung
pinantamong panahon ng may mayakin templo. At may mayakin templo, no? May mayakin templo mo nandili because of the injustice. Nagagawan na rin ng magtindang iahin daking templo, no? Exorbitant prices, yung karelang sisingil, kaniliro kong tao. At ding makalulo sila, pinding pakakalulo, no? Kaya parang komersyo at sobrang ating kadwa, may mga Jesus, baluta mo, uli na ning maging sentro ning karelang kapanyamban, yapin itang dadahon da. Aliway itang lugod da, ampong katapatan, karing kawutusan na ning Ginoo. Aliwa, alalang lugod. Yapin, may mga Jesus, yung karelang pamagdawon, lubas, king lugod, at katapatan, karing kawutusan na ning Diyos. Mimay. Siguro, tambing yang makataram na kayong puso ng Jesus. No? Makatanam kayong puso na. Kaya ba't dining prostitutes na nung gawana? No? No, hinatulan, pepatawaran nila. No? Tiro na ka rin tao, no? Mamatawad kayo 77 times. No? Yang tuturo na. Luguran niya yung Diyos, sigit kayong sabla. Luguran niya yung kapara yung tao. Anti mo ang sarili yun. And so on and so forth. Dining kayang may ibang klaseng katuruanan. Tiro na la rin tao. Agkatahan na la. At yung kayang panagkat gagawa na. Big sakripisyo yan. Big sakripisyo. Hanapin yung metong akasebya, no? In God's mercy, kabalen na din yung kalupan ng Hudyo, complain. Ala nung magagawan, kabud na lang mag-complain. Ayali, kay ba nang mig-complain, kaya lakarana, yung kayang katuruanan. Yung sablang tuturo na, penalakaran ng Jesus. No? Hanggang niya pinuita, hanggang niyang meteya. At metong karing pepakit na kikibanghil yung may basa, yapin-pining karanasana, niting metong paralitiko, kilob na ning 38 years, no? 38 years, pupunta yaking ilog ning danom ning Bethesda, para maulo, no? Pero alang bisang sumahop kaya. Alang bisang sumahop. So, uling alang bisang sumahop kaya for 38 years. Bigdo sa iyo yung tawang yan. Anya inulo na. Betong karing pepakit ng Jesus Kenny. Yapining ing sablang problema tamo. Nano yung mga problema? Pampolitika, kabiyayan, relasyon, whatever. Pawulin na ning kaya lantang masabal king metong at metong. Kaya lantang masabal king metong at metong. Hanggang etamo mituran king metong nga problema, etamo galo. Ito bang mga niyan? Nungin kapara mo ng tao, yung magdusala kang pakialam. Kalupan ng yan yung panahon na ito. No? Alalang pakialam deng taong puling masanting lakabil yan. No? Pamisali tala rin boto tamo. Patakay, complain na kang complain nung ninumpig boto mo. No? Pisaliming boto mo. No? Kaya ba't yung gobyerno, pamisali na katamo. O naging masakit, alang tatalakad, ban mag-complain. Mag-complain at talakad, ban maglarin. Ala, tatakot tangan. Kapunta na tatakot. No? May sakop tamo keng takot. No? Anya pinoyan yung malilyari kaya katamo. Ang kami tatakutan. O ang sabihin, ang alakan dapat pitakutan, may tatakutan ka. Uli na ning sakit na ning biye. Uli na ning sakit na ning biye. Uli ning pamanabuso na ning balang metong at metong. Uli nga lang bisang manalakaran. Gone are the days, no, of heroes. Gone are the days of heroes. No? Gone are the days when people will make a stand to make a difference. May wala na rin tawong mga tapang manalakaran king matulid. May wala na. Wala na bisan talaga. Uling, kabuta na kontento king kaya katang sarili. Alatang masabal king metong at metong. Anya pinoyan king kaya katamong daranasan. King kaya lantang masabal king metong at metong, alabisang talakad, na? King matulid, king mayap, no? Kabuta na complain ta na complain, alata na magkagawan, king kaya katamong sarili.
Banlarina ning nanumang kasira ng mga palyari king kasalukuyan, o yan ang malilya. O yan ang maging bunga na dusat kasakitan. Doble-dobleng dusat kasakitan. Pemisalita na katamo ng gobyerno tamo, at kaibat, lulupigan na rin bisang manalakaran, masasambot tamo, uling alang bisang talakad. Masasambot tamo, kaya nanumang dewak ka na mga palyari, busal tamo, uling alang bisang talakad. Alang bisang talakad. May wala na laretang tawang tutong ating lugod king katang bansa. The real nationalist, may wala na lang. Ngini, kanya-kanya ng kayod. Basta manakitan ka, wala na kang pakialam. Hanggang matulid o baluktot nung naning pamanyaptan tamo. Alang mag-complain. Uling manakitan ka. Basta't panakitan mo, hanggang perwisyo na rin aliwang tao, wala kang pakialam. Wala tang pakialam. So, oy ning maging bunga na. Alatang pwedeng sisyan king nanumang mga palyaring yaning kasalukuyan king Vietamo bilang Pilipino, bilang bansang Pilipinas, nun ay sarili tamo. Nun ay sarili tamo. That is the citizenry. It is the fault of the whole citizenry. Uling alatang masabal, alatang pakialam. Alatang masabal, alatang pakialam. King nanong mga palyari, kikatamang dipunan. Jesus, yang kitang kayang kapanawanan, yan may nalakaran niya. Yan may nalakaran niya. Pagkapilitan ng makanyaliwaya, karing aliwang memalen ning Galilea, ning Judea, ning Jerusalem, ning bansang Israel, may naliwaya. Pinalakarana itang akakit ng Kausto. Pinalakarana. Bigla rin niya. O ita mo, hanggang pangnuka rin naman, malilyari, apentang magdusa ka. Tatakot ang magdusa para ka rin aliwa. God are our heroes. God are our nationalists. Datang tune nationalista Pilipino. May wala na lang. Ding mabibiyang ini, oportunista lang Pilipino. Oportunista lang manungkulan. Ding manungkulan tamang ini. Oportunista. Basta't panakitan da, basta't mga biyayan la, alalang pakialam nung nanumang mga palyari king karelang sasakupan. So, we deserve yung katamong dusat kasakitan. We deserve uling alang bisang manalakaran king matulid. Alang bisang manalakaran king matulid. So, nanuman yung problema tamong yan yung kasalukuyan, ala tamong aparsalanan. Doon na yung sarili tamo. Because of our complacency, latang masabal, alatang pakialam, kari kaparatang tawong magdusa. Jesus, for 38 years, ining paralitiko, uling alang bisang sumawop kaya, migdusa yang iya makanyan-kanyan. Jesus, tela karane, andyang labag paking patas na ning sabat, inulo ne, uling mas mawalaga kang Jesus, ingbiye, at kaayusan ning tao, kesa king nano pamang batas. Uling ing batas nga napin, may gawaya para king tao. Liwaing tao, may gawa para king batas. Man is above the law. Man is above the law. Potang at syukyatang kagipitan. When there is a danger of life, in danger of life, in batas, no? O yung tao, mas makababoy kaysa aking batas. Yan ang pinalakaran ng Jesus. Pinalakaran. Although, yung maging dahilan para king kayang kapahamakan. Dapat, o hindi maging bunga na, baluta naman, nung maging kabubulyan ng Jesus, watutu meteya. Pero king kayang kamatayan,
ding sablang tao, may kapag-asa lang, may kapiye alanganga. Paulinin kayang kamatayan, ding sablang tao, may kapag-asa lang, may kapiye alanganga. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talakad tamo ko. Kakaluguran, balutangan ing nung alang danum, ing biye maging imposible. Kapamilatan ing danum ning binyag, maging templo na katamo ning Espiritu Santo. Manalangin ta kaya para ka ring sa blatang pamangailangan. King balang panalangin, pakibatamo, Ginoo, itugtog mo kay kami, ing danum ning grasya mo. Ginoo, itugtog mo kay kami, ing danom ning grasya mo. Para Iglesia Katolika, pasik na nga na sanang Espiritu, at magdalayan dibinang biye ka rin sa blang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itugtog mo kay kami, ing danom ning grasya mo. Para ka rin ministro ng Santa Iglesia, kapamilataning karelang alimbawa, ayagyagdo sana rin tao king metong amalalamay biya espiritual, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itugtog mo kay kami, ing danom ning grasya mo. Para karetang mabibiye king Espiritu, akwara sanang akit ing kakaluluan da rin biya espiritual, at lumapit laking Espiritu nin Diyos, ban apaung laddo ing biyening karelang kaladwo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itugtog mo kay kami, ing danom ning grasya mo. Para kay katangan, ari ng tasa ng pansin, ing itamo ring mabiya templo ng Espiritu Santo, at matampatang asa ng kimbiyeng kay katampang abinyog, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itugtog mo kay kami, ing danom ning grasya mo. Igpay, may bayit kay ka, anting anak mo, kapamilatan ng danom at ning banari Espiritu. Sumbulong kaya sana kay kaming kasalpantayanan, at ay bimike ka ing kapurian at ligaya. Idiyadon miking kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ipurigan ng Diyos medang sikluban, wala kang kayang kaya pandaga aming tinapay ang pangmike ka, tinapay ang pungaling gabon at pipagalan ng tao, para kaya kami maging tinapay ng biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Ipurigan ng Diyos medang sikluban, wala kang kayang kaya pandaga aming hala kaya ang pangmike, halakay ba't karing upas at pipagalan ng tao, para kaya kami maging inuman ng biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Nalayan ko kapatat, man kanakwat kay kayong taon, maging katanggap-tanggap ya arapan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan ni saning Ginoo'y tindawon karinggamat mo, kay kapurit kaligayan ning kayang lagyo, king kay katami kasaplalat ning mabilog ng banal na kapulungan. Kay paming biglalang, maging pamangan no sana ning biyeming alanganga, ring regalo mong tinapi at alak, apasikan kay kami kitiking yato. Idiyadon making kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ginawa natili kay kayo. At kay ka antimorin, Itas sila ring puso yo. makatasno king Ginoo. Masalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid.
Tunay ping karapat dapat at matulad ng pasalamatan da kang parati naman karino ipa Diyos king alanganga at lubos mayupaya. Iting mawala ng panahon ng grasya, iya ing regalo mo king kekang pamilya, ban makapagbayo kay pilubluban. Dirinan mo king sikanan, baking ban padalisayan, di kay kaming puso, banasupil, di kay kaming ilig, at kapamilatanan iti, malaya kaming makasuyo keka. Tuturo mo keng biyebye kaniting lilipas sa yato. Kabang ding puso me, makayat nala king emapupupos ayato. Kulinita kabering sa blangkor ng anghel karin banwa, darilit me kekang ligaya. Dahil makebe alangtok ng babe kapurian keka at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banaliyeng Gino, Diyos sa mayupaya, muyay banwa ting yato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalay jeng daratang king lagyo ning Gino, o sana king kakatas-katasan. Ikapining banaloying pa kan sibalin sa blang kabanalan, o dinitay panig po me. Itugtog may espiritu mantumayang titipang ambon karetang hayon me. Ban pa banalan nalad para kay kami, gawan na lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mi panganyayaya. Bayin ako sa loob dinawan ng biyana, kimpamailas at kamatayan, kinwa ng tinape, pipasalamatan ka, pirason at binyene ka rin kayang disipuluat nga na, kuna niya iti ikayong anat ka na niya. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Gino ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay bandang minapon, kinuha na yung kalis, pasibayan pa pasalamat kaya ka. Binyene ka rin kayang disipulo at nga na, kuna niya iti kayong anat, minong kayo kaniti. Huling iting kalis, ni kanakong daya, inday na yung bayo, talang hanggang tipan. Ami po para kay kayo at para ka rin sa blang tao, para kayong kapatawaran da rin kasalanan. Dapta niya iti kayong kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliyang mebye, Kristo datang yang pasibayo king kawakasan ng panahon. Inyangin ang gaganakan mi, o mapamakalulong higpahin kamatayan at pangasabli ng mebye, darawan mi yake kay ting tinapin ng biye, at ting kalis ng kaligtasan. Layon may pasalumatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Kami kan sanang may sulusulok yung katawan at daya ng Kristo, tipunan na kami nganting metong ng banalay Espiritu. Ganakan may o ikpaing banala kapulungan mo ang makalaganap, kimabilo gayato. Pun may ganap iya sa aking lugod, kami ng Francisco kay kaming Papa, Florentino kay kaming Arsabispo, Laudamira kay kaming kasao papari, ding sablang abispo pari at diakono, at isablang susuyo kay banala kapulungan mo. Ganaka mula naman din kapatid ming menuna ng pepainawak, impi kong kapanayan, impangasabling mebye. Idala mo na din sablang mayang mo na beking pakalulo mo, kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan, karapat dapat makamit kayong bilang angga. Ban kamberin mo na Birhen Maria, ng Diyos, kamberin San Jose, ang esposo na. Kamberin mo na Apostol, San Agustin na kay kaming patulunan. At kampiring sablang banal may biyebye, kalugod-lugod kay kaking kikabaning panawon. Apor yan ata paligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kampiyan at kayo Diyos sa pangmayupayang tutok, hagam ng banal ay Espiritu, kay kay sablang tangalan at ligaya, mangkaman, king alanganga. Amen. Gini manalangin tayo ng kapanaligan at lugod kingig pa, karing amanong tiro na kay katamo ng Gino. Ipamit yung kabanwa, isang panilagyo mo, datang kay kami pamag-ari mo, ipamintuan nilog mo, kay isulipan ti banwa, ing kapananimi king aldoldo, ipiyam kay kami king aldong ini,
Panipatawad mo patawad kay mo kami, kami ding ding sala sala ni ni Keka. Keka. Anting Anting pamamatawad pamamatawad ni ni karimi karimi kasala kasala kay kay kami. kami. Kaya Hemo kay paisawat paisawad king tukso, tukso ni unay kabus kabus mo mo kami. kami king marok. Amen. Amen. Kabus mo kami ganagin sablang marok, malagod mong pakalubing kapayapan, king panawon mi. Baning ka sa paning pakalulo mo, bitimawa kaming parati king pamanalipan ng kasalanan. At may kabis kami ngalang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panen at pagsadyan ming panyatanamit mong ligaya. Yesu Kristo kay kaming talapangapos. Uling kay kayong kayarian, ing kayo pa yan ating ligaya manggaman king alang-angga. O ganun Yesu Kristo, sinabi ka rin kay ang apostol, kabayapan dalakwan ko kay kayo, kabayapan ko babiya ko kay kayo. Tapos sana babalikdan kay kaming kasalanan. Manay pansinan mo yung kasalpantayanan ng banala kapulungan mo, at pamayapan at pisan metong ang mayagpang king kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king adanganga. Amen. Payapan ang kinamatabi sa kapilan man kay kayo. At kekaan timore. Ipang tayong waganin kapayapan kay metong at metong. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Di Kristo yung kodero ng Diyos, yung milalakayang kasalanan ng yaton, wala rin mahiyahos kingapunaning kordero. Ginay ko dapat pabalawos keka, dapat kiking kas mga mano, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umiyaka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsyuka kini, at pagkasanbet ng keng lubos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
Purgatio Imperata, laban king COVID-19. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal a tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula rin taong may tutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampatking pangakalat na. Kambilan at ingatan mula rin doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambening beluan at masabal. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang hanggang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kay kaming grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para kingi kakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi keka, impatuknangan mo na yung pangakalat niting virus, ating pangakabos mi karin takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyempon mag-ari kambe mo, king kametunganin banalay Espiritu, Diyos manggaman king alang angga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banala na indunin Diyos, emo sana pisawiling aklis mi keka, king pamangailangan mi. Nuni bagpus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluhan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin, Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili kaya kayo. at keka Antimorin, Bendisyonan na kayo ni may payang ginong Diyos, singig pa, anak at banal na Espiritu. Amen. Umaya kayo king kapayapan, baging tapatasan ang tutupad, king sablang katuruan na ning Ginoo. Salamat King Diyos. Pakiramdam kayo, yeninayong oras, ing oras sa karapat-dapat. Yeninaing aldoning kaligtasan, magbalik tanalo